Sifunde isiXhosa no-Andapengu neetshomi zakhe. Amaxesha emini, times of the day. Ukutya, food. Tyhini le, nazi iibhanana. Makhe sibale ukuba zingaphi. Sizokufunda ngezilwanyana zasendle. Sizokufunda ngolwandle. Today, we're going to learn about the sea. Namhlanje uAnda uyazazisa. uAnda ucoca igumbi lakhe lokulala. Anda is cleaning her bedroom. Masidlaleni umdlalo wemibuzo. Let's play a quiz. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Andapengu neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!